Абы теухуауэ плӏэрэ Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ хузощӏ. Сытыт зэрыгупсысэр гузэвэгъуэм и дей? Япэрауэ, а гузэвэгъуэ къыслъэӏэсам нэхърэ нэхъ иныж, нэхъыбэж къыслъэӏэсыфын пэтрэ, нэхъ мащӏэ къызэрыслъэӏэсам щхьэкӏэ абы щхьа фӏыщӏэ хузощӏ, жи Аллаху Тэхьэлам. Ар зы. Етӏуанэрауэ, тридзащ. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мор тридзащ. Зэщхьхэр зэгъусэу зыхуэфхус жаӏэнущ. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Тэфсир дерс Аллаху Тэхьэлам иужьу цӏыхум къаритыжа тхылъ лъапӏэм деджэурэ абы ит аятхэр зыгурыдгъэӏуэну иужь дитурэ абы дыхэту Ас-Саффат сурэм дыхуежьауэ щыта. А жытӏахэм щыщ зыгуэр жытӏыжынщи, адэкӏэ адэкӏэ пытщэн Алыхьым жиӏэмэ. Ас-Саффат сурэр ипэкӏэ жытӏа Мэккэ къыщеха сурэхэм ящыщщ. Нэхъыбэу зытещӏыхьар Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэр, мис ар цӏыхум я дей нагъэсын, цӏыхур мы дунейм ауэ сытми тету лӏэжу, щӏым хэкӏуэдэжу, кӏуэдыжыну зэрыщымытыр, атӏэ абы иужькӏэ а ищӏам теухуауэ жэуап зэрырагъэхьыжынур. Адэкӏэ Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏахэм щыщу мэлэӏичхэр нэхъ къыхощ, а щэхухэм щыщу, дэ дымылъагъухэм щыщу. Къинэмыщӏауэ бегъымбарыгъэм ехьэлӏауэ ари къыхощ, ди бегъымбарым, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, и ӏуэхури къыхощ, ар нэгъуэщӏ бегъымбархэм ирегъапщэ. Ахэр псори зым къыбгъэдэкӏауэ, зым къыхураджэу зэрыщытар. Мис апхуэдэрэ дыкӏуэцӏрыкӏыурэ, мис ныщхьэбэ нэмэзым дыкъызэджа аятхэм я дей дыкъэса, абы щыщ гуэри дджа ипэкӏэ. Ныщхьэбэ дыкъызэджар Фэстэфтихим ахум ашэдду хъэлкъэн аммэн хъэлэкъна жиӏэ. Езыхэм еупщӏыт абыхэм, жи Аллаху Тэхьэлэ. Езыхэм еупщӏи жэуапыр къапыхыт, жиӏэурэ. Сыт къыбжаӏэнур? Езыхэра нэхъ лъэщри, нэхъ инри, нэхъ абрагъуэри? Хьэмэрэ дэ къэдгъэщӏахэращ. Дэ къэдгъэщӏауэ абдежым де блэкӏар уафэхэр, щӏылъэр, абы и зэхуакум дэтыр, вагъуэхэр, мэлэӏичхэр. Мис ахэм ебгъапщэу щытмэ, ахэр сыт зиӏысыр? Абы и закъуэ Езыхэр икӏи дэра къэзыгъэщӏар? Езыхэми, езыхэри зыми къигъэщӏа, атӏэ езыхэри дэра къэзыгъэщӏар? Ауэ езыхэр къызыхэдгъэщӏыкӏар сыт? Мин тӏинин лазиб. Ятӏэ, ятӏэ, дауэдэу щытат лазибыр? Зыкӏэрыпщӏэ ӏэм къыкӏэрыпщӏэ, тыншу зыгуэр къызыхэпщӏыкӏыф. Ибн аль-Джэузи, рахьимэхуллах, цӏыхум и и лъабжьэр Ибн аль-Джэузи ипэкӏэ уеблэмэ ат-Табари, ятӏэ, псы, мафӏэ, жьы. Мис ахэр псори зэхэплъхьэжмэ, мис абы тӏин лазиб жиӏэр, тӏиб, тӏин лазиб жиӏэр къыхокӏ. Мис абы цӏыхур къыхагъэщӏыкӏа. Мыбдежым дей абы япэ дыдэ къыхагъэщӏыкӏар Адэм алейхи сэламра. Ауэ цӏыхуу щыӏэр абы къыхагъэщӏыкӏа ауэдэу, ауэдэу къызэрыкӏуэр. Пщтымэ ар лъабжьэ зера. Мырауэ цӏыхур адэкӏэ къызэрыхъу хабзэр нэгъуэщӏщ, дауикӏи. Ауэ и лъабжьэр ауэдэу зэрыщытым папщӏэ, ятӏэм къыхэдгъэщӏыкӏащ, жеӏэ псом ятеухуауэ. Ахэра нэхъ лъэщыр, нэхъ абрагъуэр, нэхъ иныр, хьэмэ дэ къэдгъэщӏауэ ара жыхуиӏэр? А блэкӏахэм и мызакъуэу япэми щыӏа лъэпкъ, абыхэм япэм къита, псом хуэмыдэу езыхэм нэхъ пэгъунэгъуу щыт, нэхъ къедзылӏауэ щыт. Гӏад, Сэмуд, е Фиргьэун и лъэпкъыр, нэгъуэщӏхэри. Мис ахэм я къэгъэщӏыкӏэкӏэ, я зэхэлъыкӏэкӏэ хуэдэ хъунукъым ахэр зэи. Абы щытмэ, ахэм нэхъыбэ къарита, нэхъ къару, нэхъ зэфӏэкӏ, я зэман нэхъыби къарита Аллаху Тэхьэлам. Уеблэмэ, Аль-Фэджр сурэра дауэдэу абдей зэрыжиӏэр? Абыхэм хуэдэ дэ къэдгъэщӏакъым, жиӏэу. Лэм юхълэкъ мислуха фил билад, жиӏэу. Абыхэм хуэдэ дэ къэдгъэщӏакъым, жиӏэу. Гӏад теухуауэ. Аращ. Апхуэдэу а зы закъуэм егупсысу щытмэ, акъылкӏэ бгъэдыхьэр егупсысу щытмэ, мис абыи зыгуэрым хуишэн хуейщ, жиӏэурэ. Арщхьэкӏэ ар я фӏэщ хъукъым. Я гум нэсым, я щхьэм нэсым. Атӏэ уеблэмэ, ауан укъащӏ, ауан укъащӏ, дыхьэшхэн ящӏ. Бэл гьэджибтэ уэ есхъэрун. Ауан укъащӏ, уэ ар богъэщӏагъуэ, я фӏэщ зэрымыхъум теухуауэ. Ауэдизыр къахуэпхь пэтрэ, ауэдизыр ебгъэлъагъу пэтрэ, итӏанэкӏи я фӏэщ хъукъым. Мис апхуэдэу ауэдизыр яригъэлъагъу пэтрэ я фӏэщ зэрымыхъум папщӏэ егъэщӏагъуэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Аращ жиӏэри, бэл гьэджибтэ. Иджы ар зэригъэщӏагъуэр мобыхэми ягъэщӏагъуэ. Модрейхэми ягъэщӏагъуэри къыщодыхьэшххэ. Щӏигъэщӏагъуэ сыт мыбы модэу зызэрытщӏыр жаӏэу. Мис апхуэдэуи зэпкърахыж ар щӏэныгъэлӏхэм. Уеблэмэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ауэдизкӏэ и жагъуэ хъут а жиӏэр я фӏэщ зэрымыхъум папщӏи, псэуну хуэмеижу мис апхуэдэу хъуат жери къыхощ ар Къурӏэн лъапӏэм икӏи. Арщхьэкӏэ Аллаху Тэхьэлам абы ауэдизу гугъу удемыхь, абы зытомыукӏэж. Аллаху Тэхьэлам зыхуейр еузэщӏ, зыхуейри а гъуэгу ӏушэм къытренэ. Уэ ялъэбгъэӏэсыну ара уи къалэныр нэхъыбэ, жери, абыкӏэ нэхъ тынш щещӏ а ӏуэху. Мыбдежым дей уэ богъэщӏагъуэ езыхэм яфӏэауанщ, жерикӏи, бэл гьэджибтэ ар зы къеджэкӏэ. Етӏуанэ къеджэкӏэу дэ Къурӏэным къеджэкӏэ зыбжанэ иӏэщ аятхэм. Уеблэмэ блым нэсу, уеблэмэ пщӏым нэзыгъэси щыӏэ а къираӏат жыхуаӏэхэрэ. Мы псалъэм нэгъуэщӏ къеджэкӏэ иӏэ, бэл гьэджибтэ жиӏэм. Сыт хуэдэ къеджэкӏэ бэл гьэджибту жиӏэу? Хьэуэ, сэ, сэ согъэщӏагъуэ жиӏэу Аллаху Тэхьэлам. Езым, езы Аллаху Тэхьэлам игъэщӏагъуэу апхуэдэу ахэр зэрыщытыр. Икӏи мис ар Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм щыщу, езым къызэрекӏужыным хуэдэу, къызэрезэгъыжыным хуэдэу къыдгурыӏуэн хуейуэ щытхэм ящыщщ. Цӏыхухэм я дей къапщтэу щытмэ, зыгуэр щагъэщӏагъуэр ямыщӏэ гуэр къащӏа иужькӏэ ягъэщӏагъуэ. Ара? Ауэ Аллаху Тэхьэлам имыщӏэ гуэр къищӏэфыну? Ауэдэ абы дей щыӏэкъым. Абы имыщӏэ блэкӏауи щыткъым, къэкӏуэнуи щыткъым. Нтӏэ дауэдэу къызэрыдгурыӏуэнур согъэщӏагъуэ жыхуиӏэр? А? Хэт жызӏэнур? ӏуэхур зэрыгъэщӏэгъуэныр. Нтӏэ, щӏэгъэщӏэгъуэныр сыт ӏуэхур? Зыгуэр щагъэщӏагъуэр е ямыщӏэу зыгуэр къыщӏэщащи ягъэщӏагъуэ, жаӏэ. Е а къэхъур мыдрей къэхъу хабзэхэм емыщхьу щытси абы щхьа ягъэщӏагъуэ. Мис а япэрейр Аллаху Теалэм и дей къезэгъынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэ етӏуанэрейр мис ара зыхуэпхьын хуейр а емыщхьу къызэрыхъум папщӏэ. Мис апхуэдэу зэпкърыхын зэрыхуейр. Ауэ абы хуамыхьу ар ягъэщӏагъуэу Аллаху Теалэм игъэщӏагъуэкъым, зыгуэр игъэщӏагъуэуи жыпӏэ хъунукъым жызыӏэу, ауэдэ къеджэкӏэ щыӏэкъым жызыӏа щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Аллаху Теалэм зыри игъэщӏагъуэкъым, зыри фӏэгъэщӏэгъуэнкъым. Абыхэм ящыщ хэт жытӏа? Шурейхь жери ар къадышхуэу щыта табиинхэм хабжэ. Уеблэмэ сахьабэхэми хэзыбжэ щыӏэ, ауэ нэхъ трагъакӏуэр а табиинхэм ящыщу и гъащӏэр къадыуэ ихьа. Мис абы Алыхьым зыри игъэщӏагъуэкъым, Алыхьым ауэдэ хужыпӏэ хъунукъым, жерикӏи. Ауэдэ гуэр жиӏа. Ауэ дауикӏи а щӏэныгъэлӏышхуэхэм, а ипэ ита сахьабэхэм ауэдэ къеджэкӏэ зэраӏэр ищӏу щытатэмэ, ауэдэ жиӏэну къыщӏэкӏынтэкъым, дауикӏи. Атӏэ щӏыжиӏар Апхуэдэ лъабжьэ имыӏэу къыщыхъуауэ къыщӏэкӏын. Армырауэ, Аллаху Теалэм мор егъэщӏагъуэ, мыдрейр егъэщӏагъуэ жиӏэу куэдей къокӏуэ хьэдисхэм. Псалъэм и хьэтыркӏэ, зэпхауэ жэнэтым ирашэнухэр Аллаху Теалэм фӏэгъэщӏэгъуэнщ, жеӏэ. Аллаху Теалэм фӏэгъэщӏэгъуэн езыр щӏалэ пэтрэ щӏалэгъуалэр дэзыхьэххэм димыхьэх щӏалэм и ӏуэхур, жеӏэ. Щыӏэ ауэдэ зэхэфха? Мыдрейхэр дэзыхьэхым димыхьэхыу щыты, мис ар фӏэгъэщӏэгъуэн, жери къокӏуэ. Иджыри сыт къакӏуэр? А? Иджыри къокӏуэ хьэдис зыбжанэ. Хэт игу къэкӏыжрэ? А? Ныджэбэ, ныджэбэ хьэщӏэр зэрыбгъэхьэщӏар Аллаху Теалэм гъэщӏэгъуэн щыхъуащ, жери. Алий радиаллаху анхум и зы хъыбар. Алий зы махуэ гуэрым, жи, шым шэсыну и лъакъуэр лъэрыгъэм иригъэувэри, Бисмиллах жери зиӏэтри тетӏысхьащ. Тетӏысхьа иужькӏэ Алхьэмдулиллах жиӏэри адэкӏэ цӏыху гъуэгу техьэм техьэр зэджэ дугьэм къеджащ. Мис а Субхьанэллэзи сэхъхъэрэ лэна хаза уэ ма кунна лэху мукъринин жиӏэ. И кӏэм нэс. Иужькӏэ Аллаху Теалэм фӏыщӏэ хуищӏа, тэкбир ищӏа. Абы иужькӏэ мыуэду жиӏащ, Аллахуммэ ла илахэ илла антэ залэмту нэфси фэгъфир ли фэиннэху ла ягъфиру зунубэ илла антэ. Я Аллахь, уэр нэмыщӏ Тхьэ зыри щыӏэкъым, сэ си щхьэ лей есхыжащи, къысхуэгъэгъу. Уэр нэмыщӏ гуэныхь зыгъэгъуи зыри щыӏэкъым, уэ зыра зыгъэгъур. Ар жиӏэри къыпыгуфӏыкӏащ Алий. Ати, мыдкӏэ гу лъызытахэм, зылъагъухэм ар къызыхэпха сыт, хьэ угуфӏэрэ жари щеупщӏэм, сэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам ауэдэ дыдэу дэслъэгъуащ, жиӏа. А сэ сщӏахэр псори ищӏэри итӏанэ къыпыгуфӏыкӏащ, жиӏа. Мис абдежым дей къыщӏыпыгуфӏыкӏар, жиӏауэ щыта бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам, сыкъыщӏыпыгуфӏыкӏар Аллаху Теалэм егъэщӏагъуэ, жиӏа мис ауэдэу цӏыхум щыжиӏэм и дей. Уэр нэмыщӏ гуэныхь зыгъэгъу зыри щыӏэми къысхуэгъэгъу щыжиӏэм дей, ар Аллаху Теалэм егъэщӏагъуэ. Мис иджы къыгурыӏуащ, жиӏэу. Цӏыхум къыгурыӏуа гуэныхьыр зыгъэгъур. Абы ещхь сэ гъэру яубыда лӏыр. Ар кӏыхьлӏыхьу щытщ абы и хъыбарыр. Иужьым. Диным къыхуэкӏуа сытми. Къыхуэкӏуа иужькӏэ лӏо жиӏар, Я Алыхь, сэ тобэ къыздэсхьыжыр уи дей, Мухьэмэд и дейкъым, жиӏащ. Мухьэмэд и дей тобэ къыщысхьыжым, уи дей къыщысхьыжыр щыжиӏэм, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мыбы хьэкъыр зейм ӏэщӏилъхьэжащ, жиӏа. Къыгурыӏуа зыбгъэдэлъхьэн хуейри, абы бгъэдилъхьащ, жери. Аллаху Теалэра ауэдэ зыбгъэдэлъхьапхъэри бгъэдилъхьащ, жери. Нетӏэ Алий и хъыбарым дей гъуэгум техьэм дугьэ жиӏэ, жытӏэри Субхьанэллэзи сэхъхъэрэ лэна хаза жиӏэ дыкъеджа, ара? Фощӏэ ар гукӏэ. Фыкъеджэрэ гъуэгу гуанэ фыщытехьэм и дей а дугьэм? А хьэрыпымкӏэ муслъымэн щӏыналъэ нэхъ зыхужаӏэхэмкӏэ уеблэмэ я кхъухь лъатэхэм щитӏысхьэм и дей, щежьэм и дей къоуэ дэ а дугьэр цӏыхум жиӏэфын папщӏэ. Ара? Абы тепсэлъыхьт зыгуэр. Хьэрып тепсэлъыхьыр икӏи. Ауэ хьэрып сурэтым икӏауэ, нэгъуэщӏ дуней тетыкӏэ иӏэ хъуауэ мис апхуэдэ гуэрт ари. А дугьэм хэтщ-тӏэ, Я Алыхь, гъуэгуанэм и шынагъуэм сыщыхъумэ, сыщежьэкӏи къыщызгъэзэжкӏи гузэвэгъуэ сумыгъэлъагъу, жи мис апхуэдэ гуэрхэр хэтщ абы. Абы щхьэ абдей хьэ щыжыпӏэн хуей ар жиӏэт. Цӏыхур мо кхъухьлъатэм итӏысхьауэ, хьэ бгъэгузэвэн хуей а дугьэр жебгъэӏэрэ жи. Цӏыхур щхьэ бгъэгузэвэн хуей, бгъэгужьеин хуей, ауэдэ зэман щыӏэжкъым иджыпсту, ауэдэ кхъухьлъатэ нэгъэса сыт и лъэныкъуэкӏи хуэсакъыу ящӏа духьэ ухуеижкъым жиӏэт. Мис ауэдэ зэгъэндзэкӏауэ гупсысэ. Арати, ар мис модэу къэпсалъэурат. Конференцэ ауэдэ зыгуэр екӏуэкӏти, цӏыхубз, муслъымэн цӏыхубз и псалъэр мобы иригъэса иужькӏэ зыгуэр жысӏэ хъуну жерикӏи. А духьэр жиӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏа, абы дэ ауэдэу дыхэӏэбэну дыхуиткъым. Ауэ сэ зыгуэркӏэ сыноупщӏынут, жиӏа. А дугьэр богъэщӏагъуэ, жиӏэр, ауэ а кхъухьлъатэм зыщиӏэтынум и дей ипэри цӏыхум къахэувурэ зыгуэркӏэ кхъухьлъатэр къехуэх хъумэ, нэгъуэщӏ хъумэ, мис мыхьэр зэрыфлъхьэн хуей, мис мыхьэр фщӏэн хуей жиӏэурэ жызыӏэ цӏыхухэм теухуауэ сыт жыпӏэну, жери. Абыхэм уагъэгузавэ. Хьэуэ, ар мобыхэмкӏэ къикӏ, мобыкӏэ къикӏащи, абы уагъэгузавэкъым, ауэ мыр дыдейщи, мыдрейм уегъэгузавэ. Мис ара абыхэм я гупсысэкӏэ. Аллаху Теалэм мыри егъэщӏагъуэ жерикӏи къыхощ цӏыхур и закъуэ губгъуэм иту, уеблэмэ бгыщхьэм тету мэл игъэхъуу, азэн къаджэрэ, и закъуэ пэтрэ азэн къаджэрэ, икъамэ къихьыжрэ нэмэз щищӏым и деж жерикӏ. Ауэдэм и дей феплъыт мы си пщылӏым. Сэ къысфӏэлӏыкӏыу нэмэзыр ещӏ, и гуэныхьыр абы къыхуэзгъэгъунущ, жеӏэ, жи Аллаху Теалэм. Мис ари абыхэм ящыщщ. Нэгъуэщӏхэри къыпхуэхьыну, аращи, абы лъабжьэ иӏэкъым, а псалъэр къыупсэлъ хъунукъым, жыпӏэ хъунукъым. Ауэ зыгуэрым зыгуэр ауэдэ гуэр къыжьэдэкӏауэ щытмэ, ари тэмэму къыдгурыӏуэн хуей, абы бэлыхь къитх хъунукъым, ӏэмал зэриӏэкӏэ нэхъыфӏым хуэхьын хуей. Псом хуэмыдэу ар къызыбгъэдэкӏар щӏэныгъэлӏу щыщытым и дей мис мы Шурейхь рахьимэхуллах хуэдэу. Аллаху Теалэм нэхъыбэж цӏыхум къахуегъэгъу, нэхъыбэж яхудечых. Мис а сэ Аллахьым сыкъыӏэрыхьэмэ, Къысхуигъэгъунукъым жызыӏэу уэсят къэзыщӏыжам и ӏуэхур мис ар сыт щыгъуи ди нэгу щӏэтын хуей. Аллаху Тэхьэлам цӏыхум къыщӏыхуигъэгъункӏэ хъуну щхьэусыгъуэхэр е щӏэныгъэншагъэм къыхихыу ещӏэ, е диныр къызэрищтэрэ куэд щӏа, е ислъам диныр къызэрищтэрэ куэд щӏащи, ауэдизкӏэ фӏы куэд хищӏыхьа, диным теухуауэ фӏы куэд ищӏащи, мис абы и хьэтыркӏэ щыуагъэ гуэр къыбгъэдэкӏыу щытми икӏи къыхуегъэгъу. Нэгъуэщӏхэри, нэгъуэщӏхэрикӏи. Е цӏыхум лъэӏэсам абы теухуауэ къэкӏуар, е а къылъэӏэсар нэгъуэщӏу зэпкърыпх хъуну ауэдэу йогупсыс, е нэгъуэщӏ зыгуэрым хуэпхь хъуну йогупсыс, е щыуа, е щыуа. Мырауэ Шурейхь сыт хуэдэ фӏыкӏэ къызэрыхэщар жыпӏэу щытмэ, фӏы защӏэкӏэ къыхэща къапщтэу щытмэ, езыр а зыхиубыда лъэхъэнэр сыт щэхьабэхэм яхэтауэ, и гъащӏэр къадыуэ ихьауэ, мыкӏэ фӏы фӏэкӏа ӏей абы хужаӏауэ щыткъым. Абы и зы псалъэ, псалъэм и хьэтыркӏэ. Сэ, жи, зы гузэвэгъуэ гуэр къызоуалӏэри, жи. Абы теухуауэ плӏэрэ Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ хузощӏ. Сытыт зэрыгупсысэр гузэвэгъуэм и дей? Япэрауэ, а гузэвэгъуэ къыслъэӏэсам нэхърэ нэхъ иныж, нэхъыбэж къыслъэӏэсыфын пэтрэ, нэхъ мащӏэ къызэрыслъэӏэсам щхьэкӏэ абы щхьа фӏыщӏэ хузощӏ, жи Аллаху Тэхьэлам. Ар зы. Етӏуанэрауэ, ауэдэу зыгуэр къысщыщӏа иужькӏэ шыӏэныгъэ схэлъыфу, шыӏэныгъэ къызэрысхилъхьам папщӏэ фӏыщӏэ хузощӏ. Ещанэрауэ, ауэдэм и дей абы къыдэкӏуэну псапэм сыщыгугъыу ауэдэ гупсысэ сиӏэу сызэрищӏым теухуауэ фӏыщӏэ хузощӏ. Еплӏанэрауэ, ар нэхъ гъэщӏэгъуэныж, ауэ иужь дыдэ кърина нэхъ нэхъыщхьэти. А гузэвэгъуэр си дин ӏуэхуу щымыту зэрищӏам щхьа фӏыщӏэ хузощӏ. Си диным къылъэмыӏэсу, си ӏиманым къылъэмыӏэсу ауэдэу зэрищӏам щхьа фӏыщӏэ хузощӏ, жерикӏи. Мис ауэдэ псалъэ дахэхэр къыщӏэнауэ щыӏэщ. Мыкӏэ унагъуэм, щхьэгъусэхэм зэрыхущытым теухуауэ зы гъэщӏэгъуэн усэ жиӏэу щыта дэ Шурейхьым. Лӏот жиӏэр. Щыкъэдыкӏэ дэ къэдым, къэдыр ӏэджэми ирохьэлӏэ дэ. Мы къэдыи ирохьэлӏэ. Зэрыкъэдым щхьэ джэмэхьэтым, гупым, жылэм и ныкъуэр си ныбжьэгъущ, и ныкъуэр си бийщ жиӏэу щыта. Абы щытмэ, я ӏуэхур щызэхэбгъэкӏым и дей зи ӏуэху къикӏыр уи ныбжьэгъу, къимыкӏыр уи бий. Псоми, псори пэжу къыщӏэкӏыну, ара? Ауэ дауикӏи ӏиман нэгъэса зыбгъэдэлъым ауэдэу зыбгъэдэлъыр ауэдэу щытыну. Сытми, сыт жиӏэр? Я щхьэгъусэхэр еуэу, удын тралъхьэу, удын традзэу, зыгуэрхэр, хъыбар гуэрхэр зэхэсхыжащ, зэхызохыж, жиӏэт. Иджы сыт жиӏэт езым и щхьэгъусэм и цӏэр Зейнэб. Зейнэб си ӏэр тесшиемэ, а си ӏэ шияр Алыхьым пигъэгъукӏ, жиӏэт. Сэ ауэдэу сыщытмэ. Зейнэб теухуауэ лӏот жиӏэт. Зейнэб дыгъэ пэлъытэщ, жиӏэт, адрей цӏыхубзхэр вагъуэращ, жиӏэт, абы елъытауэ. Дыгъэ къыкъуэкӏмэ, вагъуэ плъагъужрэ, жиӏэт. Мис ауэдэу фымыдыхьэшхыу нтӏэ зэрызэхэплъхьэн ӏуэху зефхуэ. Нтӏэ. Фи вагъуэ ирагъэжыну фхуэмеймэ. Адэкӏэ аятым къэдгъэзэжу щытмэ, Уаиза зуккиру ла язкурун жи абыхэм теухуауэ. Уеущиемэ, ущиер я дей янэс, янэскъым жи абыхэм. Зыхахым, зыхащӏэ, я гум ихьэ. Щытмэ, ущиер зыхэзагъэр хэт? Къурӏэным сыт итыр? Фэзэккир фэ иннэ зикра тэнфэӏул муӏминин. Зыхэзагъэр муӏминхэрэ иман зыбгъэдэлъхэрэ, нтӏэ яхэмызагъэм щхьэ яжриӏэрэ? Иманыншэм сыт щӏыжеӏэн хуейр? Хэмызагъэну пэтрэ? А? Нтӏэ. Нтӏэ, зыгуэри къахэкӏынкӏэри хъуну, итӏанэ зэхэсхакъым жимыӏэн папщӏэ. Аллаху Тэхьэлэм и псалъэр нэгъэсын хуей, пщэдей сэ къыслъагъэӏэсакъым жимыӏэжын хуэдэу. Уаиза раӏэу аятэн естэсхъирун. Аят гуэр ялъагъумэ, ар яфӏэауан, е ауан укърагъэщӏ мыдрейхэм. Аятым къикӏыр нэщэнэ гуэр, цӏыхухэм яхузэфӏэкӏ хабзэ щымыт гуэр къыдохъу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Ауэ ара пэтрэ ари яфӏэауан. Езым яфӏэауаным и мызакъуэу нэгъуэщӏхэми ауану кърагъэщӏыну хэтщ, яфӏэдыхьэшхэнщ. Зыхуахьыр сыт? Ар Аллаху Тэхьэлэм и дей къикӏауэ зэпкърахым, атӏэ сыт зыхуахьыр? Ин хада илла сихрун мубин. Сихьыр, ӏэзэгъуазэм я лэжьыгъэуращ, жаӏэр. Абы хуахь. Абы хуахь. Мыбы теухуауэ Ибн Атӏие жери муфэссир, тэфсир щӏэныгъэлӏышхуэ, мис мыбыра аятыр къыщӏеха жери икӏи хъыбар гуэр къехь мыбдежым дей. Руканэ жери зылӏ. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дэкӏауэ хуэзащ абы. Мобы мэл игъэхъур. А Руканэр пелуан гуэру ауэдэ зэрацӏыху. Арати, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жриӏащ абы. Уа Руканэ жиӏа, дызэбэнрэ утездзэмэ, сыптекӏуэмэ, укъихьэну диным, жери. Нтӏэ, жери къигъэгугъащ. Ай зэбэнри тридзащ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мор тридзащ. Зэ тридза, тӏэу тридза, щэи тридзащ. Абы и мызакъуэу зыгуэрхэри къригъэлъэгъуа цӏыху къызэрыгуэкӏхэм яхузэфӏэкӏ хабзэу щымыт гуэр. Ауэ лӏо ищӏар мобы? Абы щхьа къихьакъым диным. Атӏэ, игъэзэжри, Мэккэ дыхьэжри, ауан ищӏу дэуващ бегъымбарыр, алейхи сэлату уэсселам. Мис абы щхьа мы аятыр къеха, ялъагъуу щытмэ, зыгуэр ауан укърагъэщӏ жерикӏи. Ауэдэ хъыбар. Ауэ ар нэгъуэщӏым теухуауэ щытынкӏэ хъун, ауэ Руканэ жыхуиӏэр нэгъуэщӏыпӏи къыхощ ар. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам езым зыкъыхуигъэзауэ. А Руканэр зэрыжытӏауэ пелуан гуэрт, зыри темыкӏуэу, зыми тримыдзэфу. Арати, къызэбэн жерикӏи къыжреӏэ алейхи сэлату уэсселам. Арати, зыгуэркӏэ Дызэпигъэхьэ, жиӏа. Сыптекӏуэмэ, мис мыр къэбгъэтӏылъыну. Арати, Руканэм лӏо жиӏар, мэл хъушэм щыщу зы мэл уэстыну жиӏа, сытебдзэмэ. Арати, зэбэнри, тридзэри, зы мэл къыхишри къритащ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Арати, иджыри зэ дызэгъэбэн, жиӏащ мо Руканэм. Иджыри зэ зэбэнри, аргуэру тридза, аргуэру зы мэл. Ещанэми апхуэдэу. Мис абы иужькӏэ уэраӏым жиӏащ сэ къыстекӏуа. Сытезыдза уэраӏым. Абы зыгуэр хэлъщ жерикӏи, диныр къищтащ жерикӏи, мис апхуэдэу къыхощ, диныр къищта. Абы иужькӏэ и мэлырхэр иритыжащ жаӏэ. Мис апхуэдэ къэӏуэтэжыкӏэ иӏэ. Иджырикӏи зы къэӏуэтэжыкӏэ. Ар зыхуэфхьэсыжынщи, феплъыжынщ. Мис апхуэдэу мэлищыр къыфӏихьа иужькӏэ, мэлыр имейуэ къыщӏэкӏа мо Руканэм. Зыгуэрым и мэл игъэхъурат. Арати, зы мэлыр дыгъужьым ишхащ жысӏэнщ, жиӏащ. Адрей мэлыр кӏуэдащ жысӏэнщ, жиӏащ. Ещанэм щхьэи сыт жысӏэнур, апхуэдизыр я фӏэщ хъуну, жиӏащ. Арати, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам икӏи утеддзауэ, жиӏащ, икӏи уи мэлри къыпӏытхауэ хуэдэ щыӏэкъым, уи мэлыр къэщтэж, жери икӏи мэлхэр иритыжащ, жери мис апхуэдэуи къыхощ. Ар яфӏэауан зыгуэр ялъагъу пэтрэщ. Лӏо жаӏэр. Дэ дунейм дехыжа иужькӏэ, дунейм дехыжу щӏым щыщ дыхъужа иужькӏэ, къупщхьэ дыхъужа иужькӏэ, дыкъагъэтэджыжынура? Ар дауэ, сыт хуэдэ, сыт хьэдэгъуэдахэ ар? Дэ ди мызакъуэу дяпэ ита нэхъыжьхэр, ди адэшхуэ, ахэри къагъэтэджыжынура? Ари ягъэщӏагъуэ. Лӏо жиӏэр? Аллаху Тэхьэлам яжеӏэр, Къул нэӏэм! Шэч лъэпкъ къыумыхьыжу яжеӏэ. Нтӏэ, ара зэрыщытыр, жеӏэ. Ауэ ауэ сытми фыкъагъэтэджыжынуракъым, атӏэ, уэ антум дахирун. Фи щхьэр ехьэхауэ, фагъэпудауэ, фи щхьэр къэфӏэтыну фыхуимыту, мис ауэдэу фыкъызэрагъэтэджыжынур, жери. Фыкъагъэтэджыжын папщӏи, абы зэманышхуи лэжьыгъэшхуи хуейкъым Аллаху Тэхьэлам и дежкӏэ. Атӏэ, фэиннэма хие зэджэрэту уахьидэ, зэ зы макъышхуэ къэӏуну хуейуэращ. Мис а Исрафилыр а нэкъырэм епща иужькӏэ къигъэӏу макъыр, мис ара зэджэрэщ. Мыбы ипэкӏи а мэлэӏичхэм я сыфэтхэм щыщу Фэззаджирати зэджра жиӏат а? Мис ари абы щыщщ, мис а мэлэӏичхэм я лэжьыгъэхэм ящыщщ а нэкъырэм епщэн, мис абы макъышхуэ къигъэӏукӏын, жи. Мис абы епщу цӏыхур къэтэджыжа иужькӏэ фэӏиза хум янзурун заплъыхьу щӏадзэнущ. Къэхъуар сыт жаӏэу? Зыр зым еплъыжу. Мис абдежым дей жаӏэнущ къагурыӏуэнурэ, Я уэйлэна хаза еумуддин, Еуей, мис мырат дэ къыджаӏар. Дэ къыджаӏэу щыта махуэр мис мырат жаӏэнущ. Еумуддин жиӏэр хьисап щащӏыжыну махуэра? Мис а Фатихьэм и дей ара жытӏэр Малики еумиддин щыжытӏэм дей хьисап щащӏыжын. Цӏыхум жэуап щрагъэхьыжын махуэ. Мыбдежым дей аращ Еумуддин жыхуиӏэр. Мис итӏанэ мэлэӏичхэм жаӏэнущ, Хаза еумул фэсл аллази кунтум бихи тукэззибун. Нобэ ӏуэхур щызэхагъэкӏ махуэу, мис а пцӏыуэ къэплъытэу щыта махуэращ, жаӏэнущ. Адэкӏэ Аллаху Тэхьэлэ къэпсэлъэнущ, Ухьшуру ллазина залэму уэ азуаджэхум уэ ма кану ягьбудун. Е къызэхуэфхус, мис а лей зехьэу щытахэр, абыхэм ещхьу щытахэри я гъусэжу, жери. Иджы ар тӏэкӏу зэпкърыхыжауэ. Ухьшуру ллазина залэму, лей зехьэ, зулм зылэжьу щытахэр. Зулм лӏо къикӏыр. Лей зехьэн, ауэ диным езым и кӏуэцӏкӏэ, Къурӏэным и кӏуэцӏкӏэ а зулм псалъэр зы мыхьэнэ гуэру нэхъ къикӏыу къокӏуэ. Инна ширкэ ла зулмун азим, жи. Езы зулмым и лъабжьэр ӏуэхур зэрыщымытым хуэдэу зэпкърыпхынра, ӏуэхур зыхуэмыхьыпхъэм хуэпхьынра? Мис ауэдэу пщӏыуэ щытмэ, лей зепхьэу ара? А лей зехьэ псалъэми къыхощ ар. Къокӏ, лей бощӏэ, щымыщу. Ахьэми ара? А лейм и нэхъ ин дыдэр Аллаху Тэхьэлэм цӏыхум гъусэ гуэгъу хуищӏынра. Аращи, япэ дыдэ абы къихын хуейр А ширк ӏуэхура? Абы иужькӏэ сыт хуэдэ залымыгъэрикӏи къипх хъуну? Езыхэм я закъуэкъым, езыхэм ещхьу щытахэри я гъусэу. Зэщхьхэр зэгъусэу зыхуэфхус жаӏэнущ. Умар радиаллаху анху и псалъэу щыӏэ. Ахъшэ телъхьэкӏэ ахъшэ зышхыу щытахэр. Риба, процент жыхуаӏэр. Мис ауэдэу зышхыу щытахэр, ауэдэу зышхыу щытахэм я гъусэу. Зинэщӏэу щытахэр, зинэщӏэхэм я гъусэу. Фадафэу щытахэр, фадафэхэм я гъусэу. Мис ауэдэу ахэр зэгъусэ ящӏыжынущ жерикӏи, ауэдэу жеӏэ Умар. Дунягъэкӏэ ар зэгъусахэӏэ, ахърэткӏи зэгъусэ хъужыну. Зэмыщхь сыт жаӏэрэ? Зрихьэлӏэжкъым, жаӏэ. Аращи, абдей щызрихьэлӏэжыну. Маликий щӏэныгъэлӏ гуэр зы гуп хъууэ щӏыпӏэ кӏуахэт, жи. Щыхьэщӏащ махуэ, махуитӏ. Абы и кӏуэцӏкӏэ, а махуитӏым и кӏуэцӏкӏэ къэтщӏащ, жиӏа, мы жылэм цӏыхуфӏу дэсри цӏыху ӏейуэ дэсри, жери. Хэт фадафэми, хэт нэгъуэщӏми, нэгъуэщӏми къэтщӏащ, жиӏащ. Абы щытмэ, псом щыщи ди гъусэт дэи, ахэр абы гъусэ яхуэхъужащ, жиӏа, псынщӏэ ӏейуэ зэхэдгъэкӏа фэ фи зэхэтыкӏэр, жери. Цӏыхум дэ езым хуэдэ ещхьыр къелъыхъуэ-тӏэ. Ауэ абы и закъуэкъым ещхь жыхуиӏэр, я щхьэгъусэхэри я гъусэу жиӏэу, ауэдэуи зэпкърызыхыжа щыӏэ. Абы щытмэ, щхьэгъусэ И щхьэгъусэм ещхь, ещхьыж хабзэ. Ари ара а зэмыщхь зрихьэлӏэжым жыхуиӏэр зыхуахьыр ауэдэ зыгуэр. Армырауэ цӏыхухъум цӏыхухъум дин хэлъу, цӏыхубзым хэмылъу, цӏыхубзым хэлъу, хэмылъу, ар къыщыхъур мащӏэ. Нэхъыбэр сыт? Нэхъыбэр зэщхьу ара? Е фӏыкӏэ зэщхь, е ӏейкӏэ зэщхь. Ауэдэ дыдэуи мис а шейтӏан ягъусахэр ягъусэжу, цӏыхум гъусэ шейтӏан иӏэкъэ, мис ахэр ягъусэжу жеу, ауэдэуи зэпкърызыхыжа щыӏэ. Мис ауэдэ зэщхьхэр зыхуэлажьэу, зыхуэпщылӏу щытахэри ягъусэщ. Уама кану ягьбудун. Хэт зыхуэлажьэу щытахэр? Зыхуэлажьэу щытахэр мис а мэккэдэсхэр къащти, тхьэ нэпцӏхэр яӏэу щыта, шейтӏаным хуэлажьэу щыта, иблис хуэлажьэу щыта. Зыхуэфхуси фахдухум иля сиратил джахьим, жыхьэнэмэ лъэмыжым и дей ефхулӏэ, абыкӏэ фшэ, жаӏэнущ. Абдежым дей нэсу щытмэ, абдеж щызэхагъэкӏыну ара? Абдежым дей уэкъифухум, абдеж къыщытевгъэувыӏи, иннэхум мэсӏулун, ахэм жэуап яхьыну иджы, ахэм къеупщӏыжынухэр. Мис абдеж къызэреупщӏыжынум теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ, къеупщӏыжынухэр я ӏуэхущӏафэхэм теухуауэ, я псалъэ жаӏахэм теухуауэ. Къеупщӏыжынухэр, мис абы ипэ иужькӏи къэкӏуэну. Ла илахэ иллаллахь, закъуэр жыфӏэ щыжаӏэм дей я пэр дракъей жери, мис абы теухуауэ къеупщӏыжынухэр. Къеупщӏыжынухэр, сыт щхьэ къыфхуэкӏуатэӏэ бегъымбар къыжраӏэу. Къеупщӏыжынухэр, адэкӏэ къокӏуэ мис мыбдежым дей аят иӏэ, хьэ зыр зым фыкъыщхьэщымыжыжрэ, хьэ зыр зым фыкъыдэмыувыжрэ, жаӏэу абыкӏэ къеупщӏынухэщ. Бэдр щыгъуэ Абу Джэхьл жиӏат, жаӏэ, Дэ нобэ къыттекӏуэн зыри щыӏэ, дэ псори дызэрыӏыгъщ, псори дызыщ, жери къэувауэ щыта. Иӏэ, нобэ-щэ къыжраӏэнущ. Бэл хумул еумэ мустэслимун. Абдежым дей псомикӏи зыри абы зэрыхамылъхьэфынур икӏи ӏэмал зыри зэримыӏэри къагурыӏуэнущ. Ибн Мубарэк и псалъэу щыӏэ нэгъуэщӏ гуэрым къыдрихыжауэ, япэ дыдэу абдей а къызэупщӏыжынухэм ящыщ и цӏыхум ныбжьэгъу, уэршэрэгъу иӏахэм теухуауэ къеупщӏыжынущ. Хэт уи гъуса? Хэт нэхъ узыбгъэдэсар? Хэт зэманыр нэхъ здэбгъэкӏуар? жаӏэу. Мис ахэр кърахар. Ауэ зыми къримыха гуэр къизыха гуэр щыӏэ мыбы. Къеупщӏыжыну абыхэм мыбы теухуауэ жаӏэр. Ар хэт жыпӏэу щытмэ, хьэдэгъуэдахэ нэхъ хьэдэгъуэдахэдэжь жызыӏэхэм ящыщ зы шиитхэр. Мис а, мис абыхэм щыгъуэлъыжым дей Алий жаӏэ, къыщыушым дей Алий жаӏэ, дэнэ дей урихьэлӏэу щытми Алий, Алий. Нобэ езыр шииту иришхыдэт абы, зыгуэр срихьэлӏат. Къурӏэным дэнэ дей зыхуэдэ аят ирихьэлӏэу щытми, ар Алий теухуащ, жыдоӏэ. Цӏыхухэм ятеухуами Алий, мэлэӏичхэм теухуами Алий, уеблэмэ езы Алыхь Тэхьэлам теухуами Алий. Мы сыт зиӏысыр? Ауэдэ, ауэдэу шииту сыщытыну сыхуейкъым сэ, жиӏэрт ауэдэ шиизым. Сытымикӏи мыбдежым дей къеупщӏыжыну абыхэм жыхуиӏэм теухуауэ жаӏар сыт? Алий фӏыуэ флъагъуу щыта хьэмэрэ щымыта жауэ къеупщӏыжынухэщ. Ара аятым къикӏыр жари. Алий фӏыуэ флъагъуу щытащ. Ара нэхъыщхьэ дыдэу ягъэув. Яни я ӏуэхущӏафэ адрейхэм теухуауэ, Аллаху Тэхьэлам и хьэкъ теухуауэ, тэухьидым теухуауэ, нэгъуэщӏым теухуауэ нэхъ инхэм, ахэр ахэр зыми хабжэкъым, атӏэ Алий фӏыуэ флъагъуу щыта жиӏэу къеупщӏыжынущ. Ауэ Алий хьэм дежым дей хэплъхьэн хуей, дэн дей къыздэхэщри, абы хьэ хуэпхьын хуей. Хьэмэрэ Алий нэхърэ нэхъ нэхъ лъапӏэж диӏэ адэ? Хэт? Дэӏэбей акӏэ Уthман, акӏэ дэӏэбеиж Умар, акӏэ дэӏэбей Абу Бэкр. Ахэр нэхъапэ. Абыхэм щхьэ къемыупщӏу, мобы щхьэ къеупщӏын хуей. Нэса фи зэманыр, фи кӏуэжыгъуэр Зейнаб дев. Усэ жефӏэнуӏэ ныщхьэбэ. Тӏэйиб. Сыт-тӏэ иджы зы зым фыкъы, хьэ фыкъыщхьэщымыжрэ, хьэ зы зы фыкъыдэмыувыжрэ? Фи ӏэр ехьэхауэ, фи щхьэр ехьэхауэ хьэ фызэхэт? Мис абдеж зыр зым ехъурджауэу щӏадзэнущ, еупщӏыжу. Еупщӏыжым къикӏыр жэуапыр къалъыхъуэураӏым, атӏэ игъэкъуаншэу. Къэпсэлъэнур япэ Цӏыхухэр дэ нэхъыжьрэ нэхъыщӏрэ, е зэдаӏуэрэ къагъэдаӏуэрэ, е пщырэ пщылӏрэ, псоурэ зэхэтщ. Къэпсэлъэнур мис а нэхъ лей зытехьэу щытахэрэ, нэхъ нэхъ и лъабжьэм щӏэту щытахэрэ, а я пщхэм, я унафэщӏхэм, нэхъ пщӏэ зыхуащӏу щытахэм теухуауэ фэ дыщыбгъэуа, фэ дывгъэунэхъуащ. Фэ ижьырабгъумкӏэ фыкъеуэу щыта, ижьырабгъукӏэ кӏуапӏэ къыдэвмыту щытащ, жаӏэнущ. Лӏо абы къикӏыр ижьырабгъум жи? А? Ижьырабгъур сыт нэхъыбэу къикӏыр? Фӏым, фӏым и лъэныкъуэкӏэ фӏыр дывмыгъащӏэу, е а фэ жыфӏэращ фӏыр, фӏыр жыфӏэу мис апхуэдэу абы дыхуевгъэса, абы дыкъыхуевджа, мис абы хуахьа. Нтӏэ, ижьырабгъур фӏы защӏэу зэхэлъщ а псалъэр. Абдежым дей мыбдеж къыщӏыхэщыр ауэдэ зыгуэр цӏыхум и ӏэ ижьыраӏэ фӏым къыхуигъэсэбэпыр. И ӏэ ижьырабгъу, и дамэ ижьыраӏэ фӏыр зытх мэлэӏичыр зытесыр. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам ижьырабгъур фӏэфӏу щыта, зыгуэрым зыгуэр къриӏыхынуми, зыгуэр зыгуэр иритыну щытми, и ижьымкӏэ жиӏэу щыта. Къемэт махуэми дэфтэрыр Ижьымкӏэ узэрыхуейр. Нтӏэ, ехъулӏахэм, зи насып къикӏахэм ижьымкӏэ къаӏэрыхьэжынущ, къратыжынущ. Мис ар къизыха щыӏэ. Языныкъуэхэм ижь жыхуиӏэм дежым дей къикӏыр Хьэрыпыбзэкӏэ аль-ямин жиӏэмэ тхьэрыӏуэ жиӏэу къокӏ-тӏэ. Тхьэ къытхуэфӏу щытащ, жаӏэнущ. Мис мыдэ, мыдэ дызытетыра пэжыр. Фымыгузавэ жыфӏэу, мис апхуэдэу тхьэрыӏуэкӏэ дыфӏыгъащ, жаӏэнущ. Еминым къару, залмыгъэ, мис апхуэдэ гуэр къикӏыуи къокӏуэ. Залмыгъэкӏэ дытефӏыгъа, залмыгъэкӏэ дыфӏыгъа, дывгъэкӏуаӏым, къэдвгъэщтаӏым, жаӏэнущ. Нэгъуэщӏхэри, нэгъуэщӏхэри. Ауэ модрейхэм сыт? Тэмэм, дыарэзыщ, дэра псори зи лажьэр жаӏэну? Нтӏэ, жаӏэнукъым, дауикӏи. Бэл лэм тэкуну муӏминин жаӏэнущ. Фэ дытефшащ жывоӏэ, нтӏэ. Фытетшын хуэдэу зыгуэрым фытета жаӏэнущ фэ. Фэ зыми фытетаӏымэ, дэ фытетшын хуэдэу. Уэма кана лэна алейкум мин султӏан. Дэ ауэдэ къаруи дбгъэдэлътэкъым, ауэдэ унафи фхуэтщӏыфынутэкъым. Яни залмыгъэ фэтхыфынутэкъым, атӏэ а шейтӏаным зэрыжиӏэм хуэдэу, зэрыжиӏэнум хуэдэу фыкъыхуедджа къудейуэра, вжетӏа къудейуэра фыхэдгъэзыхьа? Залмыгъэкӏэ цӏыхум диныр къыпхуегъэщтэнукъым е пхухыфӏигъэдзэнукъым, и бзэкӏэ зыгуэр пхужегъэӏэну, ауэ и гумкӏэ Пхуэхъуэжыну цӏыхур? Пхуэхъуэжыну? Аращи, дэ хьэ къыттефлъхьэрэ? Бэл кунтум къэумэн тӏагъин, фэ езыр ауэдэу фыщытащ. Фэ езыр ауэдэу фыщыта, фыщыкӏауэ, хъийм фикӏауэ. Фыхуейт фэ езыр абы. Аращи, дэ дывмыгъэкъуаншэ. Мыр дунеягъэкӏи ара цӏыхухэр зэрызэхэтыр къапщтэу щытмэ, цӏыхум щыхузэфӏэкӏым дей, щиӏэм и дей, И уфэлъафэ къажыхь, я бжэ ӏухыу, я сыт жаӏэр? Я хьэ ӏухыу жаӏэ. Мис ауэдэу щытхэр. Ауэ яхузэфӏэмыкӏыж щыхъуам и дей ауэдэу зыбгъэдэтахэр. Дауэдэу зэрыхъур цӏыхухэр? Е зырадзыну яшхыну, яшхыну мэхъу. Мыбдеи ара, къемэт махуэми ар дыдэра зырадзыну. Ауэ дунеягъэкӏэ мобыхэм зыгуэр къыхуашийми къыхуадзми, абыкӏэ гуфӏэжу тхъэжу псэухэу щыта. Аращи, дэ дывмыгъэкъуаншэ, дэ псори дыкъуаншэ. Дэ псоми къыттехуа Аллаху Тэхьэлам и псалъэр. Мис а лэӏэмлэӏэннэ джэхьэннэмэ минкэ уэ миммэн тэбиӏэкэ минхум аджмаин жыхуиӏэр Иблис къыжриӏэу, уэри, уэ уи гъусахэри, уэ къодэӏуахэри фи гъусэу жэхьэнэмэм из фысщӏынущ, жери. Мис ар къыттехуауэра, къэдлэжьати. Ара, адэкӏэ мис а зэдауэр къыпищэну и купщӏэр ара? Абы иужькӏэ муслъымэнхэм я зэхэтыкӏэнур, ар къэкӏуэну, ауэ мыбы къыкӏэлъыкӏуэнур Алыхьым жиӏэмэ нэхъ хэхауэ аят гуэрхэм дытепсэлъыхьыну ара? Ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Зыгуэр фызыщӏэупщӏэн щыӏэ? Уэ сэллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд уэлхьэмдулиллахи раббил гьалэмин.